Lo, ti tu jong kasei doh nom. Mihem hinkho hi, mi jousen zalenna idei uve. Eiho jong zalenna idei jeh uvin, meithal dom loi toh, ipi pi loi toh kibol in. Vannoi leiset a mi jousen zalenna adei. Zalenna ding mi akiphin, zalenna ding bol thei thei abol in. Tulai tah Pakistan ho, Kashmir te jong, Jammu and Kashmir, azalenna lah doh um jeh in, nasatah in agam aboi tan. Mihem khat in mihem khat noiya um nom louna, ama le ama zalen nomna anei pa hi, tujan pa hin eima hinkho toh le tekah leu hen kanom e. Pate tampi, insunga ji le cha sum le pai tha le jung a kavah jou ahile, inchen khosa kasem jou ahile, ipi ham kachaten voice anei, ipi ham kajin voice anei tia, ama le ama deidan tah zalen tah a um nomna pate lungthim jong hi atamjo ana dih ji tapon. Numei kon khat jong, ajipa hung keu kouva, ajipa le ate abou noiya, ate kham chunga noiya um nom louva, correction bol thei jong hitalou, namchan a hung jam e ti thei jong hilou. Hitobang nute ho jong chu, ichan a mona zalenna ana deinau ana dihlou maithei ahi. Ahile cha le naote nungah gollhang ho jong, ijat a phat in nu le pa khut noiya um nom talou. Ama ching kisa ta, pha kisa ta, hoi kisa ta, ama le ama nasatah a sang kisahna. Tua kei mature kahitai. Kanu le kapa noiya ipi ti kaum nalai ding ham? Iti a mo thu thua kaum nalai ding ham? Keima se le pai keiman kakihet tai. Katahsa kathu ahi. Kalunggel kathu ahi. Keima deidan a kachom ding tai ti tobang khat. Nu le pa thu noiya um nom lou le min ahin nei te. Hiche chu zalenna phalou tampi ana um nom e. Tile houbung sung jenga jong kiloikhomna ahi. Pathen houbung lamkai pastor kiti ho hi aman alhendoh ho atung jin. Ahivang mipi lah a lamkai ahi. Mipi chunga ahivang Pathen noiya ahi thotho in. Hitile houbung lamkai ho jeng jong akizalen deh pon. Pathen lhagao puihoina noiya hi vaihom angai thotho in. Kei lamkai kahi, kei abol thei pen kahi ti vanga chu, inom nom dan a Pathen houbung chu kipui thei lou ahi. Eima talent sona ding le, eima bol theina ding le, eima zalenna minthan abol theina sona ding ana hipon. Pakai Pathen natohna mun ahi jeh. Hitile leiset chunga koima chu officer jong, eihon sangtah imu ho chu achunga khat ana um kit zalen deh lou ahi. Ei kisunga la officer lentah inei ho jong achunga khat ana um kit ahi. Chief Minister toh achunga khat ana um kit ahi. Prime Minister ho iti ho jong opposition party hatah um kit ahi. Koimacha leiset a zalen tah a kilha um deh lou ahi tahsa jong. Hitile lhagao hinkho ivet teng ahile, mihem khat ama ama zalenna nei nom a, ama ama hung kilha ong nom teng ahile, ijat ham khat le zalenna dihlou ana um ji tai, ti hi tujan a thumakai tobanga iga seidoh nom ahi. Hiche le zalenna jeh chun, zalen nomna jeh chun, chonset noi aban aban ahung jin. Mihem tampin chonsetna kicha louva, molpho ding joh hi akichat nai. Mihem ten kathilbol ding chu ahet lou pou le akhoh poi, ina tina ho. Min ahet lou pou le, tia ei le ei kisuh lungmonsah uva. Ven, Pathen lhagao hin vang, Pathen masanga vang lungmong deh pon nate, ti hi tujan a la kasahdoh nom chu ahi. Ahivang kit a chun, koimachan hei hihen lang koimachan mu hih jongle, Pathen in navelhi jing jeng in o sopi. Thilse thilpha nabol jouse avelhi jingin, natutu chu na-at teitei ding ahi, ti ahi. Achang achaina chun, chonset a kisihte chu mi vangpha pen ahiuve, ati kit in. Koi a kachonkhel khalou kium ding ham? Lamlhang chon khalou koi kium ding ham? Amavang iga bolkhel vanga, ihung kisih a mitlhi long puma, Pathen koma kiloi kit pa chu Pathen kipana jeh chu ama lunglam ahi jeh in, Pathen loupina chang hen lang. Pakai in tunin nakouve. Guhthim a nachonsetna ho jouse phongdoh dingin, lamkai nakhu pen in hung lut in, bengkong a nahinkho niteng tah chule, alunghanna toh hung tha ding ahitai. Hiche Pathen lunghanna chu koiman athoh jou lou ding ahi, ti hi kala semthah, ka release nailou. Tu chungin la thah ngan kaga sa hi. Hiche lai a ingai jing lai uva igel dinga kadei chu, chate naote ho, nu le pa hetlouva, mihemte hetlouva, chonset le itobang thil gu aphalou ibol um tam? Nute jong, pate jong, inchen ding khohsah behseh jeh a, chate khantou ding gel khoh behseh jeh a, Pathen thu in ana sah louva, Eima deilam a zalenna ina che nau ipi um tam ti ho tujan a phatah a ingaito khom uva. O Pakai, tujan in kana zalenna dihlou ho, hitobang kana bol ho tia tujan a Pathen koma hi kikhelna khat toh in lam ijot ding upa hi tupna jal in Pathen loupina ding hiche la hi hin sa in kate. Chonsetna kicha louva, molpho ding bou kicha a, Chonsetna kicha louva, molpho ding bou kicha a, mihem in amu lou le ahet lou jeh a, na kilungmonsah don jing chu lungmong thei ding pon nate. Pakai jin tuni hin na kouve, kuthim a na chonsetna ho phung ding, lamkai a na khupet in hung loi jin, pen kong ngai hin huni ten chule, kimbolna kahung tha ding. Oi, macha tho jou lou ding. I Pakai lunghanna chu. Koima chan hihen lang, koima chan mu hijongle, Pathen in na bel hi sin jenge o sopi, a hesoh in amusoh in, na tutuna ate in. Pakai jin tuni hin na kouve, kuthim a na chonsetna ho phung ding, lamkai a na khupet in hung loi jin, pen kong ngai hin huni ten chule, kimbolna kahung tha ding. Koima chan tho jou lou ding. I Pakai lunghanna chu. Chonsetna kisih te chu mi vangpha pen ahiuve. Imacha toh jou lou ding. I Pakai lunghanna chu. Taona kipan kate. Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen. Keiho jouse a dia jong ka Pathen u Hepa. Tujan a nu le pa, u le nao, hijat nahin puilut te ho hin, na thu le na la ngaikhom din kahung uvin, kahung kipan kit tauve Pakai. Keiho le keiho kisuhat thei lou, imacha bol thei lou kahi. Na lhagao in nei hung vinvin lang. Alungtah ho jong Pakai, na lhagao in tujan hin sunem in tia katao. Chonsetna phong louva, agu a kisel a, hinkho mang ho jong Pakai, tujan hin chohdoh tante, na khut a kavopsah ahi. O Pa, tujan in lhagao mang ding ho gelkhohna jal in, insung le mission box te chom in aumin, sum ijat ham khat ahung lut in Pakai, lhagao mang matna ding le na min loupina gam keh ding hiche sum jong hi na khut a kavopsah e. Ahin tohdoh jouse nangman phatthei boh tan. Atamjo le ahoijo a panla thei ding Pakai, alou mau, anatohnau nangin phatthei boh in. Missionary pa, evangelist pa, achapa damlou, OT a um jong, damsel a in lam ajot thei dingin tujan in kageldoh uve Pakai. Kakikhopnau achai chan in lhagao in neipol ta ding uvin, ka Pakai Nazareth Jesu min in katao u ahi. Amen. Hallelujah. Bible chang mun khat hin sim inge kate. Isaiah bung 1 chang 18 na. Hung uvin, kihouto hite. Nachonsetnau chu thisan bangin vang jongle hu bang banga vang ding ahi ve. Santup jeju jongle kelngoi mul jolsel tobang hiding ahi. Pathen Bible chang simna phatthei boh peh tahen. Hiche Bible chang in asei hi, amasapen tah asei hi, hung uvin ati. Pathen in tujan a nachonpha hung e ati pon, nang nachonse hung ngai tadon ati pon, mi jouse chu hung uvo ati. Hallelujah. Anom jouse Pathen koma lut theina dinga, Pathen in tujan a anom jouse chu akou pan ahitai. Nanom a nache le nalolhin, nache lou le alolsam nahi jeh a. Pathen in ama kin achai tan, aman kot ahongin, van kot ahongin, anom jouse lut theina ding. Chonse kisa ama kom jon jouse, ama kona ngaidam amu, lhingsetna achan theina dingin, Pathen in angaidamna le alungsetna angailutna tujan eiho lah a ahung phong tan ahi. Hung uvin ati ahi. Kouna lah a thupi pen, kouna lah a loupi pen, thanom um pen Pathen eikounau ahi. Mi khat in sum hung kila o ti sanga loupi jong ahi. Ipi jeh a? Leiset a phatthei bohna jong hiding, van gam geiya ilut theina diu kouna ahi. Pathen loupina chang tahen. Aban anina chun kihouto ute ati ahi. Kihouto ute ati le, Pathen toh nang kikah a kitoh lou, seitoh ngai khat um e tina ahi. Akitoh lou pa chu seitoh tate ati ahi. Akitoh lou chu ipi ham? Initin chonsetna Pathen poi. Ichonsetna Pathen deilou ibol ho chu, hiche ho chu hung kisih in lang, hung sei in lang, keiman nangaidam tange ati ahi. Nasei hoi le kangaidam ding, nasei hoi lou le kangaidam lou ding ati pon, nalungthim Pathen ati ahi. Hijeh chun hung uvin khatna, nina kihouto taute. Van Pathen in kihoutopi dia eikou, hallelujah. Eden hon a Adam le Evi jeh a Pathen toh kikah a kicham louna ana um pa, thuboina boi ana um pa chu, Calvary Cross a Pakai Jesu Christa athi a athodoh phat in van kot akihong in, hiche a pat chun Pathen hung uvo, van kot akihong tan. Hung lut un tia eikou hi Pathen thangvahna ipi ahi. Athumna, Pathen in asei chu ipi ham? Nachonsetna chu thisan bangin vang jongle ati pan ahi. Hichun ipi aseina hintem? Thisan kiti kichat aume, tijat aume, itimul kilip jeh ahi. Tun bang hou sunga thisan kg 1 tabang ana kivei le, tujan kikhop lou mai thei. Ipi ti ahi do, ti tiu chan. Gari accident noi na mu a, thisan alon lou vang akhop pon. Thisan alon kha lou vang kiboi mo mo, kikicha. Na chonsetna chu kichat um tah, tijat um tah, chonsetna sang tah hijongle, bu bang banga kamansah ding tia ama kitem ahi. Hallelujah. Tolthatna hi maithei, gucha michomna hi maithei, numei le pasal a chonsetna hi maithei, jou le nal a hinkho mangna hi maithei, mi that dinga lungthim a phatlouna nanei hi maithei, khamnathei nei a gamtin gamtang a chamaina hi maithei hijongle, Pathen in ve, nanga um chonsetna jouse chu nakisih a kakoma nahin jot popo le, bu bang banga bang ding ahi, clean and clear ati. Thengsat ding, vahsat ding ahitai. Bu bang banga vahsat a kakoi ding ahi ti Pathen thangvah um tahen. Hallelujah. Hijeh chun tujan a chonset kisih a, ama koma chonsetna thupha choi a, ama kom jon jouse Pathen in bu bang banga bangsat a eikoi diu hi, koi ham kiti a thanom lou ding ahi. Thanom tah. Achaina, nachonsetna chu sandup jeju jongle, ven, kelngoi muljol sel tabang hiding nahi, ati chu. Sandup jeju ati pen chu, achonsetna chu sang mong mong ta, ama le ama jong kitahsan thei talou. Ahilou le khamnathei a phat abol, nga jou te dang kigingcha talou. Min jong anga jou dinga agingcha talou. Hung kisem phat dinga min jong agingcha talou, ama hung kigingcha talou. Ache che nau min akicha hita. Mi jousen amin mo le achat bai le recognize abol a. Ama jong achabai mong mong na kigel lha hita maithei. Mihon jong tahsan jong anei talou hi maithei jongle ve, kelngoi muljol sel, jolsat a, nachonsetna bou lheu lhu ho chu, jolsat a kei lam panga um ding ahitai, Pathen loupina chang tahen. Pathen mi ngaidam a loupi dan hi, khatna, forgive. Ichonsetnau condition behel a eingaidam ahi. Ephesi bung 2 chang 8. Lungset man le tahsan vanga huhhinga um nahitauve, ati chu na. Eilungset behseh uva chapa chakhat Jesu ahin sol chu iga tahsan uleh hiva chu huhhingna um ahi. Pathen in nang le kei ngaidam sah eikou ahi. Hung o, nasei dan ahoi a, namchan ahoi le interview nabol un tin nangaidam nge, ti hitalou ahi. Ngaidam sah a um pa chu supulhing hite ati hi. Hallelujah. Hallelujah. Ju nadon pet a Pathen nangaidam ahi. Numei le pasal a najon tha loi pet a Pathen nangaidam ahi. Neh lou ding, bol lou ding, sei lou ding, gel lou ding, toh lou ding, nabol lai tah chu Pathen ngaidam sah nang ahi. Hichu nang nahung ahile, Pathen nangaidamna pa chu supulhing tate, supilhing tate ati ahi. Hallelujah. Ju kana don pet, kachat vai pet, thil phalou tampi kana bol pet jong Pathen in ngaidam sah in akou a. Ken kana het lou. February tarik 23, 2003 kahin hedoh tan, Pathen loupina chang hen. Pathen in ngaidam sah in kou kou jeh uva tuni a jong, kei jong eikou, nang jong nakou. Ache masasa avangpha, ache nukha kha avangse. Anina Pathen ngaidamna athupi dan chu forget. Hallelujah. Lasempa, Pakai, kachonsetna ho mihon sumil hih jongle, nangin vang nasumil tai ati chu na. Tuni hin, kei jong masa kachonsetna ho hi kageldoh um nalai chu. Ahivanga Pathen reisana chu um talou ahi. Hallelujah. Pathen in mi angaidam hi complete ahi jengin imacha um talou ahi. Eiho loi chu ijacha gu ham, isung gu ham khat chu ingaidam jongle, imusih le ka a gupa kiti. Kasung gunu kiti, kisumil lou hi. Pathen in vang asumil soh kei tai. Forgive and forget. Ngaidam ding le chonsetna sumilpi dinga eikou pa chu hung uvin tia tujan a eikou ahi. Hallelujah. Bible a hin michonse khat Pathen kouna tabang achan. Avangphat dan se hi. Khatpa chu chonpha kisim a, ama le ama pha kisa, hoi kisa ana ati. Anaopa chonsetna amu jing kei a ama akihethei lou. Abul a hiche mavang pa kiti anaopa hi achaina a upa chunga chu. Mi khat in, mi hausa khat in chapa ni anei e. Achapa lenpa hi apa mitmun achonpha lheh jeng in. Insunga tong o ati ti hoi atong in phaten hinkho amang in. Aneocha pa vang chu ahile ipi ti ta. Ajalen nomna jeh chun apa koma sum le pai nei le gou toh thum in apan apen, avah mang jal in. Aga chonsen ahung kile kit tan. Ahung kile ni hin. A upa hi alungthim ase tan. He pa, nasei sei kabol a, in a kitup tah a kaum a, kaloi le kapai toh khatvei cha jong, bong nou cha jong, gancha neo cha cha jong, nehkhom dinga neipeh lou. Hiche kanaopa, naneh nanu jouse kachai kei pa, nohchil a um pa, ati nalai chu Bible a na. Hiche pa pi tuna bongchal lah a, athao pipi na tha pi a na vailhun kalung alhai poi. Hiche a apan ahipoi boi, nanaopa hi. Athi chu hing kit ahitan. Amangsa hung kimu kit ahitan. Boi, ikipapi dinga lom ahi ati chu. Ahivang a upa chu anom tapon. Hiche ni chun a upa hin apa in adalhan. Tonsot in Bible kijih sungin ahung kinungle talou ahi. Ivet na hile, abul a chu avahchap a vahmangpa anaopa achangin, achaina pen a a upa jong achang ahitai. Ipi jeh ham, anaopa achonsetna kihe. Apa koma thupha choina hungin, apan angaidamin asumil peh e, hallelujah. A upa vang achonsetna sei ding ahepon. Anaopa chonsetna bou amun, ama chonpha akisan. Ama pha kisahna, hoi kisahna pa chun, apa jong themmo achanin, apa in adalhan, chapa vahmang dihtah chu a upa ahitan ahi. Tunin Pathen thu isei til uvin naote ho, nu le pate ho, group ni um uve. Mi khat pa vang khat nu vang chun ahile, Pakai chonse kahi, atin anom e. Achonsetna kihe e. Alinlalna kihe e. Pathen koma ngaidam thum a min hilonga, Pakai, ti dinga he isa u, phabep um. Kimkhat vang chu, o, ama phatna, kitim a na. Thilpha, thilhoi khat abol jeh a. Min ju adon a, ama nadon lou jeh a, ama pha kisa a. Ama hoi kisahna pa chun, chapa vahmangpa, a upa, ahi kha ding ti, tijat. Hichu tuna Pathen thu ingai diu ahi. Chapa vahmangpa, anaopa joh hithei dingin, a upa hilou dingin Pakai minin kahin tin ahi. Pha kisahna puma ngai louva, pha kisahna puma tao louva, pha kisahna puma houin a um louva, Pakai chonse kahi. Minute khat jong nanga ding kahin jou poi, iti thei diu Pathen lunglam ahi. Pathen loupina chang tahen. Chapa vahmangpa, anaopa, aneojo pa hi. Apa koma, he pa, nei le gou neipe, ati pan tan. Demand abol tan. Atup chu ipi ham, zalen ding thanom ahi. Apa noiya um a, apa seisei bol a, apa thu toh amun chu atha se tah chu. Khat vei vei nom in kivah. Inei ding ma kinei. Inom in hinkho kimang. Nu le pa thu noiya um a kakhop e ti hitah chu. Apan jong ape tan ahi. Ape ta ding in ama hung potdoh tan, anom nom in avah tan. Chapa vahmangpan apotdoh in thil thum apodoh ahi. Khatna a sum le pai nei le gou apodoh ahi. Sum le pai nei le gou chu nei a, itu ingai ideichat bol ding ti chu tohgon ahi. Tunin jong ve kasopite ho. Mi tamtah hin sum le pai ngailutna lungthim alo gam tai. Sum le pai jeh a houin kikhom man talou. Sum le pai jeh a ji le cha toh in an le khom man talou. Sum le pai jeh a Bible jong sim man talou. Sum le pai jeh a maicham jong jao man talou. Sum le pai, sum le pai jeh a Pathen ahi ding bang tah hou jou talou. Sum le pai a insunga mopohna jong jou talou. Hilanga sum a lolhing pou le, lolhing a kigel um khou le ve, adih tapoi ti tujan seinom ahi. Bible in, sum ngailu kiti chonsetna kipat a bulpi ahi ati. Tuna pa tu leiset vetna hile, sum ngailu jeh a, anina number 4 a kiman loi. Black business a kiman loi. Tampi vannoi leiset a apungtul, apungtul tan ingaito le, na, ana lheh jeng. Ibang eilo thei pon eiho. Ahi, isei nom pen chu, chapa vahmangpa chu sum le pai anei le gou alodoh pa chun achonset sah kha ahitai. Tunin lang jong, sum le pai chu poimo lheh jeng jongle, sum le pai vang akhatnan koi pou te, khatnan Pathen koi u te. Aman a family apoimo behseh a sum chu athumna lang koi tau te. Ahi, insunga sum vang khatna hi tin, alen ding dol alen thei tapon. Avaihom ding dol avaihom thei tapon. Aneopen khat jong sum anei le mo, mo lit jeng ta chu. Insung kivaihom nang nang ti thei talou na. Sum nei le neilou le alen ding dol chu len ding ahi. Hallelujah. Sum nei nei kijabolna gam, sum nei nei kitunna gam Pathen langa lhagao in na atoh thei lou ding. Hiti chun, tujan in, sum hi khat dan a nakoi kha le nang jong na fail tai. Chapang a mangpang number one a vahmang na chu sum ahi, sum le pai vahmang ahi. Tuni nang sum le pai na vahmang kha le, hung kile tan, hallelujah. Sum le pai ngailutna a nading a. Houna natoh a sum le pai bou nahisah na. Naji le nava le sum bou nagel a. Sum bou in nalungthim alo dim tah jeh in Jesu Christa nasunga aloupi jou talou. Pakai sum chu poimo na hi. Nang nahi kia ding khat na. Kithei kan Pathen phatthei boh ding ahi. Anina, chapang a mangpa vahmang a podoh anina chu ipi ham? Phat apomang e. Phat apomang e. Hiche phat chu kum ijat a ti Bible asei chet lou vangin, achedoh phat in kum tampi ding ahi, hiche keng chun atal le atal bu thei talou, se thei talou. Asam bang tah a bon a keh deh ding asam jong khul ahi ta. Pasal khat asam akhul hi chan chan apha ding kiti chu kum 4 kum 5 beh ngai ding ahi. Avahmang na sot mong mong jing. Hiche sang chu nina chun um hen lang hile, account a sum chu kive ding ahi, ti jong chu kasei lou nom ahi. Phat sot tah a na vahmang. Phat kiti hi sapten, time is money ati. Sum toh te tah. Phat apa mai ta. Tun gam khangtou gam a che leu hen. Koimacha lampi a nom tah a vah jong lou mi. Hai ji. Mun khat a pat a mun khat a toh le hello hi kiti man lou. Hiche a chu mi boi, mi busy hi ta na. Mi phat a tal ji. Eiho gam a jong, i kikhop man thu hi, koimacha kimo khulai len ngam beh talou. Mi boi soh kei ta, maicham sem ding kahung thei le mo pu ja kiti na kha beh ta chu. Leiset hiche phat pa chu, hiche na phat pa chu, iti na man a ahi tunia kadoh nom chu. Pathen phat napeh kei kum 47 kahi. 47 years. 30 years vang Satan a ding kana mang tan na. Kana sem na. O apa, mai ngei ka phat chesa ho, kou kithei ding chu ana hita poi. Hijongle Pakai tun kipan in kati. Kahinna pumpin nang kahin pe ka la kana sem kho. Ka phat chesa ho ka vela pamai kasa. Satan a la kana mang ho pamai kasa. Tuni nu le pa u le nao te ho, na phat man dan ve. Ni khat a kum khat a na phat man hi. Nang a dinga nang deidan a ijat na man a. Satan a dinga ijat na man a. Pathen a dinga ijat na man a. Phat tah gel. Na phat hi thum in ga ho bin, hoiche pen chun alep ding ham na. Nang a alep ding ham, Satan a alep ding ham. Pathen a alep le vang, Pathen loupina chang tahen. Pathen in phat ho jong hi kau na bol. Na phat man tamtah chu Pathen amang nom e. Na phat man tamtah chu Bible simna na man ding anom e. Thilpha bolna na man ding anom e. Ama hoina touna na man ding anom e. Taona man ama toh kihouna na man ding anom e. Hallelujah. Pakai, ka phat man tamtah jong nang a ding hilouvin Satan le kei a ding kana mang ta, he Pa, iti ngai ta. Athu bel achaina. Chapang a mangpa la pu manga. Phat sot tah luna asem phat ngai chu character ahi, umchan pha. Mi hausapa khat hina, chapa hina. Nei le gou a soh le sal jong nei. Mi na jabolna pa chu. Ahung kinungle chun jabolna achang talou ahi. Aju don mi jousen ahetan. Nohchilena aum mi jousen ahetan. Jabolna achang thei tapon. Umchan pha kiti hi. Character kiti apoi a, poimo. Mi phat kiti hi, ahaosa jeh a kimo ja ahipon. Ache jeh a kija ahipon. Athip jeh a kija ahipon. A character jeh a kijabol ahi. Hallelujah. Pathen jong hiche character chu ahi, value apeh chu. Vaicha jongle, ngol jongle, chinghih jongle, sei ding dol asei a, umna ding mun a aum a, neh ding dol aneh a, bol ding dol abol a ahile, min aja tah ve ahi. Pathen thangvah in um tahen. Umchan phalou khatvei, i minthanna pa hi. Hiche sumang dinga mun phat tampi lut ahi. Tunia teng khangdong teu i chih thei u ngai ahi na. Ihinkho hi eiman suhset thei, eiman sehphan thei ahi lai tah. Na character pa chu Pathen agelkhoh e, ti hi naote ho, Pakai min in katem nom ahi. Tulai a isei nom pen tah u chu hin sei kate sot talou ding ahi. Chapang a mangpa hi, apa in a kona ahung potdoh hin thum vei ajam mang e. Amasapen apa in a kona hungin, ju johna muna ju adol e, akiti e. Ju adon in nomtah hinkho nom man ding agol. Ahivang ju adon a hinkho nom aman vangin nom asa tahtah thei lou ahi. Pathen a kona vahmang a, nu le pa a kona vahmang a, zalenna hon a anom diu tah ibol jouse anom khatcha aumpoi kati mate ho. Pathen koma um sanga nom jo leiset chunga umlou ahi. Hallelujah. Thil dang pai dang a nahol jongle chun nalungkim ding lou ding. Ju le sa nahol in, kilunglhai tante ati hin alunglhai deh pon. Apa in a pat in ju johna mun a aum in, ju johna mun a kon apa in akinungle kit tai ti kimu pon. Ani veina in, ju johna mun a kon in, kijohna mun a noti ho in avah tan ahi. Hichu ani veina ahitai. Noti in a chun, anei le gou jouse asem tan. Asana, khutjem kisan jong atungdoh tan. Anei jouse akichai tan, abeidong in bol ding ahetapon. Nochilena um thei talouvin ahin nodoh tauve. Hichea anodoh niu jong chun apa koma ache deh pon. Gamlang ajon nalai ahi. Athum veina ajon tan. Vohkong alhung tan. Tuni nu le pa naote ho, chapa vahmang pa, apa a kona thum vei ajam mang e. Nang Pathen a kona vei ijat najam mang tam? Mi kol khat chu, kaneo lai a pengthah kahitai, ati chu. Naneo lai a napengthah pat a tuchan a hi, Pathen koma nakitepna ijat nasuhmil tam? Nikum a camp a napanna, kum masa revival napanna Pakai, tuna pat maicham sem ding tang nati hoilang gei tam? Tuna pat soma khat pe ding tang nati hoilang gei tam? Kadam pon a hoi che ding tang nati hoilang gei tam? Jingkah in Bible sim kati taona mang in nati hoilang gei tam? Naju don lou sese chu ahipoi, najam mangna, Pathen a kona nakitepna ho. Bol tang nati nabol lou lou chu najam mangna ahi. Bol tapon nati khat nabol kit na chu najam mangna ahi. Chapa vahmang pa thum vei ajam mang e, Pathen a kon in. Nang vei ijat najam mang hitam? Beidong ta, bol ding hetalou. A-oi va ding bouseh angaito ta, agil akem lheh jeng in. Hichun chegam a chun, mi khat in vohcha vah e ti ahet jeh chun ahung tan. Vohcha vah pa pa ahipoi, he pu. Navohcha ho neivahsah in lang an neipe, ati. Hiche mahajon pa jong chun, hijong nagilkel vel bu nen lang, hi nati pon, an ape masa pon, a-in a aumsah pon, lou langa gamlang langa asol nalai ahi. Ve, Pathen a kona vahmang ho hi, achaina khu hahsat mong mong. Ju adon til chun anom lheh jeng e. Nochilena alut til jong anom lheh jeng e. Vohkong alut phat le vang ama kingaito tan. Ahinkho chu agel lang toh kibang talou ahi. Nom ding ham tia Pathen a kona ol ol a ajam vangin anom mala la ahahsa cheh, ahahsa cheh tan. Achaina kei an mol a gilkel a thi ding joh ana hi tan. Nu le pa naote ho, Pathen a kona vahmang ho. Tahsa lama jong mangthah intin, lhagao jong mangthah ngai in. Gamlang lang peh lou langa, vohkong langa chun ache tan. Vohkong a hin atouvin ahi, nikhat. Atouvin ahi. Atou a hi, alunga thil khat ahung gel ahi. Ipi atile kei, kapa in a neh le chah khosah na ma ni chet chu na. Hilai mun a gilkel dangchah thua tua hi va um kahi dem, ti hung kingaito chu na. Amasapen tujan kingaito te kati chu. Hallelujah. Thuseipa le kisa ho, Philip ka dan a mo vele na ma dai ma ka na lo kai. Thu kisei ho kia dai pi pha chu mama kingaito angai. Chapa vahmang pa, apa koma lunglhun theina khu, vohkong mun a akingaito ji. Hallelujah. Hallelujah. Koi a tujan a kingaito jouse pa kom lhung ding ahi. Akingaito lou jouse angai ngai na kilungle ding. Vohkong mun a akingaito ta. Ipi tile kei hilai lhung thei kei. Tujan nang jong Pakai kei hoiya um kahi. Itobang hinkho mang kei hin tin lang. Na hinkho chu phatah kingaito le chun, na ngaito masat pen ding ipi ham? Na chonsetna namu ding ahi. Chonsetna kisih lou a pengthahna hithei lou. Simna tel louvin pengthahna toh louve, ati Mizo lasa pan na. Hiche lama pa hi, vohkong mun a hin, ipi na va um kahin tia kingaito, na ngaito doh chu. Kapa a kona hung jam banga ju don pa, nochilen lut pa, nu le pa thumang lou pa, zalenna dihlou a hinkho mang pa, kahe, mi chonse kahe ti, ahung kihedoh tai. Hallelujah. Khatna kingaiton, nina chonse hina akihetdoh tai. Achonset aphalou jouse film a avet tabangin amu tai. Hiche phat chun vohkong a atouna muna kon chun tou den talou. Chonse kahi ti kihetna nana chu adingdoh tai. Hallelujah. Athumna adingdoh tai. Vohkong a chu nungtou kit dinga ding ahipon, dalha dinga ding ahitai. Hallelujah. Mihem khat in achonsetna amuchen tahtah phat le koiman abol jom tapoi. Mihon chonsetna kiti beng nga nga ding ahi, ken vang e tha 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 ding. Beng nga na nga le, le kapu kit thei chu thil kabeng pa. Koima e tha sa nom vil vil a. Ga khoi khoi a ka kit tama. Ta pala sa kipu pu. Chonsetna min ahetchen tahtah phat le e tabanga agel a ati ta ahi ta. Kei jong masa kachonset ho kanunggel a ahile kati ta. Hichu chu ahi. Hichun, aman jong achonsetna ho chu ahung kigeldoh ta. Achonsetna kihetna bana, hiche vohkong muna tou talou din ahung dingdoh ta. Hallelujah. Tunin nang jong, nachonsetna nageldoh pa chu tou den talou dingin ding tan. Hallelujah. Adingdoh tah kilhon alina a, alungthim a thu khat asei ahi, akam in ahi. Keima kipat in tin kapa henga cheng kahi pa. Vantou le nangma min kachonkhel tai. Kei nachate hoi kahi tapoi. Nasoh thalah hoi bou neisem in kati nge. Akama asei hilou, alungthim a akisihna ahi. Amen. Akisih a kapa koma lhun hi chu. Tuna chonset kisih lou Pathen koma lhun hi kidem. Na? Chonset kisih lou, chonset phong lou, Pathen koma koima lhung thei lou ding ahi. Ven, chapa vahmang pa chu, vohkong a revival hung ta chu na. Speaker lou ma umpoi, camp ham ahipoi, revival program ham ahipoi, achanga, achanga revival chang ahi. Keima kipat in kachonset lou kapa koma sei ka. Ngaidam kathum na kapa in eiumsah tei inte ti kinepna pa chu. Ama kisihna pa chun, akhut a keng a tha chu ahin pan doh in, apa koma ahin jon tai. Hallelujah. Apa, achapa hi. Angaidam ham, angaidam lou ham. Achedoh nia pat a chu angaidam sah ahitai. Nang jong Pathen a kona najam ni, napotdoh ni, nabol pet, nabol pet, nasei pet, nadon pet, nasei pet, nasah pet, thil phalou nabol dinga napotdoh a pat, nabol jou chan a ngaidam sah nangai. Iti nahung kile ding, o, tia nangaicha na. Nachonsetna nabol pa chu Pathen thupeh nagel poi. Nahung kile ding pa chu agel khoh ahi. Hallelujah. Nang chonsetna sang val e ti Pathen agel khoh poi. Nang a nem behseh khu ngai te ding ati poi. Nahung kisih ding pa. Hiche lai pa chu Pathen in amudoh ahi. Apa hi. Ina hi. Kachapa ding ahung kile doh ta, akhut jasa a, ngaidam sa a, anga. Apa, anga lai tah in achapa hung tai. Gal a pat a vet a hi achapa ahi aman ahet tan ahi. Asam akhul tan. Akivon jouse anem tan. Keng chu anei tapon. Akhut a jong ring anei talou ahi. Khutjem anei talou. Avet a achapa ahi het phat in. Achapa chu apa kom lhung nailou. He pa, nei ngaidam un jong ti nailou ahi. Pathen in nang le kei eingailut dan chu. Kachapa hi kisih a hung kit ta ho ti he he. Atouna mun a kon a lhai suh in, adal jal in achapa hung lhung nai. Akoi chu chu in, achop tun tun in, Pathen loupina chang ta. Achapan kamchang khat jong akeh lou ahi. Akisihna lungthim le alim le amel chu apan he ahi. Hallelujah. Tuna nakisihna pa chu Pathen namatchah na ding chu. Tuna nalungthim a nakisihna pa chu Pathen in nalhakang louna ding chu ta. Nache jeh ahipoi, nahou jeh ahipoi, namelhoi jeh ahipoi, nabol thei jeh ahipoi, nalungthim a nakisihna pa chu Pathen in avet nom pen ta. Hallelujah. Apa, adang lou na koi chu chu le achop tun tun ati chu. Hichu ngailutna vetsah. Tuna Pathen in koicha hi aphatthei boh a, ama toh umkhom ga ei ding. Apa na koi a chop pet tah chu. Achapa hi apa, vohkong mun a kisihna chu asei ta. Chupa chun apan aven ahile, kachapan keng chu anei tapoi ti ahet chu. Hallelujah. Achapan keng chu athum lou ahi. Kachapa nen nen lou in pon silpi ngai ti ahe. Kachapa khutjem anei tapoi ti ahe. Ka chapa gilkel ahi, ana neh ngai ti apan ahi. Hallelujah. Matthew langa, amasa lama gam a chonphat ahol masa, chuteng tah na kipeh be diu ahi. Ama gam van gam pengthah na hol masa. Pengthah ta ding. Ama le chonphat na hinkho mang ta ding. Na nei chu ipi ham. Hiche sanga sang lou keiman na pe nang ati hilai chu ahitai. Apan, amasa pen tah in. Avet le sangkhol kal neh du puma. Neh du puma ka chapa hita puilut ding chu apa jong anom lou ahi. Pon kang thengsah khat alauvin. Achapa chu asilsah uva ahile. Achapa chu athengsah tan. Hallelujah. Na chonsetna kachul nang ding ahi ati hilai chu ahi. Achapa neh deh duh kida um tah chu koiman mu talou. Hallelujah. Pakai Pathen hung uvin tia eikou ahi. Tuna nachonsetna kiseh a hung jouse, ichonsetna chulna ma um ding ahitai. Anina, abana le keng chun pun lou a puilut ding anom pon. Keng chu thahsat khat achapa apuipeh tai. Hiche ipi vetsahna ham, chahina vetsah ahi kana. Navah mang e ti thu nahung kile kit tan. Kei a dinga kachapa ani nahi. Hallelujah. Tuna nachonset kiseh a Pathen pang chu jouse Pathen in chapa chanu van golu dinga eikoi ding ahitai. Pathen loupina chang tahen. Akhut avet le, khutjem anei tapoi ti ahi, apan, khutjem abupi. Hiche ipi ham, ama insung le vana thuneina authority avetsah ahi. Tuna chonset kiseh a ama pang chu jouse, van gam a lut theina thuneina inei diu ahi. Hallelujah. Achaina, achapa hi, mihem ahi ti ahi. Gilkel gangchal ahi ti ahi. Bongcha la thao pen athahpeh in, ankong abolpeh tai. Hallelujah. Ve, tahsa ingaichat ho jong Pathen ahi. Imamo ho jong Pathen ahi. Nagilkelna, nagangchatna, nahahsatna jouse aman ahen, aman ngaito nante. First Peter bung 5 chang 7, nalungkham lou ama sa aman nang ngaitopi nante ati chu na. Hiche tobang ma chu Pathen in achapa dinga avat jouse abolpeh tai ama vang. Achapa khat bouseh abol ding aume, kiseh a apa koma jot ding. Hallelujah. Tuin nang jong, nang namuna konin nachonsetna ho geldoh in lang. Pakai, kei chonse kahi. Hitobang kana bol kha tai. Bol lou ding kati jong kana bol kit tai. Bol ding kati jong kana bol tapoi, he Pa, nati a, vannoi miten hei jongle Pathen in ahe, nachonsetna kiseh a, bol lou kit ta dinga, bol kit talou dinga nakilhanna chu tuin Pathen cha nahina hiding ahi. Na ngaidam intin, na suhmil peh ding ahitai. Pathen loupina chang tahen. Chapa vahmangpa, zalenna dihlou jeh, hiche chu kavahmang jongle, zalenna dihlou a konin apa koma ahin jot kit tai. Tuni nunga gollhang tampi, nu le pa koma zalen louna jeh a igavah khelna ho a kon kile kit tante. Nu le pa te Pathen a kona zalenna dihlou vahmangna kon tujan kile kit taute, ajeh chu ama hung uvin tia eikou peh in na. Kihouto ute ati peh in Pathen loupina chang tahen. Taona hin mang kate. Hallelujah, hallelujah, amen. Ngailutna le lungsetna dim hat chungnung ka Pathen. He Pa, tujan phat hin nangman sei dinga neipeh ho kasei chai kit tai, He Pa. Na van kot nahon na, na van lhagao ten tujan a mitin lungthim a thu nasei din katao ahi. Chonsetna kiseh a, o He Pa, hichu kana bol kha tai, hichu kana bol tapoi tia, tujan a mi jan a phabep mitlhi longa nangma kom kajot theina diuvin nasuhhat u katao kit e Pa. Mitin lungthim a tupet in thu hin seitan napanpina kathum ahi. Amasapen in jinei nailou nungah gollhang te ho, kanu kapa kakasahna kahe, kanu le kapa kajou lhepna kahe, kanu le kapa deilou a hinkho kaman ahi, ama kahe, ama nin he le helou le, kanu le kapa chunga bolkhel kana nei jin, Pathen min pu a jong chonsetna khat kanei ti thei ho nungah gollhang khangdong jouse, Jesu min in khut dom le hon phante. Kanu le kapan he le helou le Pathen in ahe. Akhut dom thei jouse mitsi pumin Jesu min in ding hite ve. Nungah gollhang te ho Pathen ma a kei ki-im thei pon kate. Pathen in kachonsetna ahi na. Pathen in kaphatlouna ahi, kachonsetna ahi. Keima ki-im louna Pathen in ahe ahi. Pathen lunghanna kachunga alhun sangin Pakai ding tange ti ho, adang jong phat kape nalai. Nanu najou lhepna, napa najou lhepna, Ahilou le Pathen a dinga na kitah louna. Bol tan na ton na bol kit louna, bol pong na ti hon na bol kit na. Don lou ding na don na, ne lou ding na ne na, sei lou ding na sei na, bol lou ding na bol kha na, bol tujan in, phat kilem pen in Pathen in, houin kihouto hite ti pen in lungset tah ding dingin, khanglai ho chance kape nalai ahi. Abana nute ho kei jong. Bol ding kati, kati ho kana bol lou aume kahe. Bol tale kati ho jong kabol lou aume Pakai. Ti ho. Jesu min ding le hon phante. Bol tange Pakai kati ho jong kana bol lou aume. Bol poi kati ho jong kana bol kit tan. Kilep ponge Pathen in ahe ti ho jong ding uvin na. Kajipa chunga, kajinu chunga no, kajipa chunga, katepi chunga, kamounu chunga, kachate chunga, ipi lam hijongle, sum le pai ngailut behseh ho, ipi lam hijongle, Pathen deilouva hinkho kamanna kahe e, ti ho Jesu min ding uvin, nute ho. Abana pate ho kei jong pa khat kahi vangin. Kalhasam le jeng o, kamopohna kajo lou aume. Suna kisei ho hi, tujan a kisei ho hi, jan a kisei kahinkho tongkha le jeng e. Kei jong tujan Pathen koma thahat kipe le kit tange ti thei. Pate, pate, phattheibohna chang ding. Generation khat semphat ding. Abraham banga ama le son chilhah phattheiboh chang ding. Pate, ijat tujan a ding thei vang. Jesu min ding le hon phante. Pakai, nei ngaidam in tia. Hiche ho jouse lah a chonse kahi, kalhinlelna kakihet tai. Kei mi chonse kahi, kalhinlelna kakihet tai. Tujan in Pathen koma jachat louvin o. Chapa ma bang pa le pa koma jon in ajachat poi. Imacha jong akeng poi. Vo koma koi le pa koma jon in. Kei jong tujan in o, kapa koma kajot. Nupi ham, nupa ham, nungah gollhang koi ham. Pathen bohna chang ding. Pathen ngaidamna chang ding penpen chu. Khat khat a nahung uva. Hilai muna nahung ding uva Pathen koma taona nahung.